Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, berjumpa kembali bersama saya di Muhtar Terapi Channel. Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara mengatasi batuk, baik itu batuk pilek ataupun batuk berdahak, juga bisa untuk batuk kering. Oke teman-teman, perlu diketahui terlebih dahulu bahwa batuk itu terjadi karena itu adalah reaksi alami dari dalam tubuh kita yang mengeluarkan lendir ataupun dahak. Tapi kalau misalkan kelamaan batuknya, itu adalah sebuah penyakit yang harus kita atasi. Caranya bisa dengan pijat refleksi tangan. Karena batuk sendiri itu penyebabnya ada beberapa hal, yaitu pertama karena polusi udara yang kotor yang kita hirup setiap harinya, ataupun karena kita sering merokok, atau juga karena kita bekerja di tempat yang terlalu kotor ya, itu bisa menyebabkan batuk juga. Oke, kita langsung saja ke tutorialnya. Baik teman-teman, kita langsung saja ke tutorialnya, bagaimana cara mengatasi sakit batuk yang disertai pilek ataupun batuk kering dan juga untuk batuk berdahak. Untuk titik yang pertama ada di sebelah sini antara telunjuk dan jari tengah. Kita pegang dengan jari telunjuk, kemudian kita berikan penekanan, kita tekan beberapa detik. Setelah itu kita putar-putar searah jarum jam. Lakukan pemijatan ini selama kurang lebih 3 menit. Ini adalah titik untuk saraf batuk ya teman-teman, antara telunjuk dan jari tengah. Setelah kita melakukan pemijatan ini selama 3 menit, berikutnya titik refleksi yang kedua adalah di sebelah sini ya teman-teman. Sebelah sini bisa dilihat, ini merupakan titik refleksi untuk pernapasan. Cara pijatnya adalah kita tekan sambil dipijat, tekan sambil dipijat, tekan sambil dipijat ke atas ya. Lakukan pemijatan ini kurang lebih 3 menit ya teman-teman. Kemudian selanjutnya titik refleksi yang ketiga adalah di ruas jari manis sebelah sini ya teman-teman. Caranya tekan dengan menggunakan ibu jari, tekan selama beberapa detik. Setelah itu baru diputar-putar. Putar-putar, lakukan pemijatan ini selama 3 menit. Titik refleksi yang berikutnya adalah, ini bisa dilihat kalau kita dilipat antara telunjuk dan jari jempol. Di sini titik refleksinya, di lapisan ujung ini. Nah, di sini kita berikan penekanan. Kita pijit-pijit dan tekan. Putar-putar searah jarum jam. Lakukan pemijatan ini selama kurang lebih 3 menit. Ini adalah untuk pemijatan di sekitar leher kita. Apabila teman-teman sedang mengalami batuk, biasanya otot leher itu tegang. Nah, untuk pemijatannya bisa dilakukan di titik saraf daerah sini ya teman-teman, agar lehernya, ototnya tidak tegang lagi. Kemudian untuk titik refleksi yang terakhir adalah antara jari manis dan jari tengah ya, di sini teman-teman. Nah, di sini kita tekan beberapa detik, setelah itu digeser-geser. Lakukan pemijatan ini selama 3 menit. Refleksikan
pemijatan tiap refleksi pemijatan ini di tangan kiri dan kanan ya, agar mendapatkan hasil yang maksimal dan penyakit batuk akan segera pulih dan sembuh. Demikian tutorial bagaimana cara mengatasi penyakit batuk yang berdahak, kemudian juga yang disertai pilek ataupun batuk kering. Mungkin sekian dari saya tentang tutorial bagaimana cara mengatasi sakit batuk pilek ataupun batuk berdahak atau juga batuk kering. Mudah-mudahan bisa bermanfaat dan bisa dipraktekkan semuanya oleh teman-teman ya. Mudah-mudahan teman-teman diberikan kesembuhan dan juga kesehatan. Amin ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.